Phat masa in asei ma bang uvin tunia hi video khat sem kit u hitin, hiche chu ahile, hiche YouTube channel, Kuki, YouTube ma kona Kuki channel kisem hile, hiche lai Facebook page a Kuki channel kisem hi iti ki connect ding ham. Hiche lai a Facebook nga jong hi ilut nai le, iti hiche video ho jouse hi kive thei ham Facebook nga kona ti ana veu hitin. Hiche chu tunia hiche YouTube channel a Kuki channel subscribe nailou i um uva ahile subscribe kibol u hitin, hiche lai na meh ding ahin. Aban le hiche lai na meh jou teng le bell icon khat hung doh intin, hiche jong chu na meh kit nai le notification na mu thei ahi, ahilou ahile video thah hung kipost jong le na mu lou ding ahi jeh chun hiche bell icon chu na meh angai ji. Ana ve pan u hitin, hiche Facebook le YouTube iti ki connect ham ti hi tun ana ve tau hite. Tun hiche lai a Facebook nga hi lut u hitin, hiche keima Facebook ahin, keima Facebook account a i lut jou teng le hiche Kuki channel a page a i kilut ahin, hiche va kilut jou teng le ipi ham apoimo, iti connect ding ham iti ahile, hiche lai a hi na select ding, hiche va hi YouTube na type ding ahi. YouTube tab hiche pen hi na meh ding ahi. Hiche na meh jou teng le, hiche hung kihong intin, aban le hiche lai a apps hi na meh ding. Hiche lai na meh ding. Hiche lai apps na meh jou teng le, hiche ho hung ding ahi. Hiche ho hung teng le, a rate hi ven lang. A rate dungjui a hi na nop pen pen jong na install thei ahin, ahinla tua i install nom pen u chu ahi ahile, hiche ahin. Hiche hung intin, hiche hung jou teng le anoi langa kai suh le chun hiche va hi install application um intin, hiche na meh ding ahin. Hiche na meh jou teng le, ama le ama auto a hung ki install ding ahin. Hiche va hi hoilai page pen a chu, Facebook page ahin, hiche hoilai na Facebook page pen a chu na install nom ham ati ahile, tunia install na diu ahi ahile, Kuki channel ahin, Kuki channel select u hitin, aban le, hiche lai na meh kit ding ahi. Na meh jou teng le hiche va i vel le chun installation is progress. Hiche lai a ama le ama hung ki install ahi tan. Na ki install jou teng le na Facebook page a chu hung lut kit ding. Na Facebook page a na hung nung lut jou teng le, hiche lai hi meh le chun anoi langa na ve leu hen, hiche va hi YouTube um ahi tai. Hiche YouTube ahi tan, amasa chu hiche YouTube hi um lou ahin, tua hi hung um pan ahin, tua hi ve le chun hiche hi na Facebook a kona min ana koisa ahin, chu ahi. Hiche tobang a hi nang na YouTube channel chu na koi ding ahi. Hiche channel pen hi, hiche video ho jouse hiche lai a na polut ding ahi. Hiche ho chu iti kipolut ham ti i vet diu ahin. Hiche va i ve leu chun, hiche va YouTube ID, YouTube channel ID akitin. Hiche YouTube channel ID hi hoilai a kimu ding ham ti ahile, hiche na YouTube mai na che ding ahi, na channel a na che ding, aban le hiche lai hi click le chun, hiche lai setting a na che ding. Setting a na che jou teng le, hiche va advanced setting um ding ahi. Hiche advanced setting na click ding. Hiche advanced setting na click jou teng le, hiche va hung intin. Hiche va i ve le chun YouTube ID, channel ID kitin, hiche va YouTube user ID kitin. Hiche pen hi na copy ding ahi, ani na pa jo ahi. Ani na pa hi na copy ding, hiche mi jouse a chom chom um ahi jeh chun kibang soh pon. Hiche na copy ding, hiche na copy jou teng le. Hiche na copy jou teng le, hiche lai na lut kit ding, na Facebook page a na lut ding, hiche lai a na paste ding ahi. Paste na bol ding, aban le hiche va authorize na meh ding. Na meh jou teng le browser thah khat hung kihong intin. Chomkhat ngah u hitin, net hat lou jeh chun. Hiche va hi hoilai Gmail pen a na YouTube na hon ham, hiche pen chu na click ding ahi. Na click jou teng le, aban le na channel min na click kit ding ahi. Kuki channel ahin. Kuki channel na click jou teng le, anoi langa ga kai suh le chun, chulai a allow um in tin, hiche lai na meh kit ding ahi. Hiche lai na meh jou teng le, anoi a na che suh ding, hiche lai save setting pen hi na meh ding ahi. Na meh lou vai le chun amaho a hi um kit ding ahi jeh chun. Tua hi ve leu hen, video ho jong hi mi a ahin, hiche hi Facebook a default a na koisa u ahi jeh in, amasanga pat a na koi u ahin, hiche lai save setting hi meh ding ahi. Hiche lai meh in lang. Meh jou teng le tua hi anoi lang ve suh le chun Kuki channel hiche. Hiche hung ding ahi ta. Hiche min hiche lai, akhat penpen a vet nom a na loi a na vet na jong le, akhat langa jong na view chu increase jing ding ahi. Hiche lai a, na hoi na sa ai le hiche lai like bol in lang, subscribe jong hiche Facebook a kona subscribe kibol thei pai jing ahin. Hijeh chun, hiche chu tunia Facebook page le YouTube iti connect thei ham ti i vet nau chu hin tin. Itiham khat na hiche, YouTube le Facebook connect na a hi, question na nei uva, ahilou le doh nom na nei uva ahile, hiche lai a hi nan, anoi a hi comment box a um in, hiche lai comment a kona hi nan doh thei jing u ahi. Hiche chu tunia Facebook le YouTube iti ki connect ham ti i sei thei nau hichan chu ahin ka kipah e. Kuki channel ve jouse na bon uvin ka kipahna kahin phong in subscribe bol u hite.